Газ хӕдзӕрттӕм лӕвар бауадзыны тыххӕй курдиӕттӕ Цӕгат Ирыстоны балӕвӕрдтой 60 адӕймаджы. Уый тыххӕй радзырдта «Газпром Межрегионгаз Владикавказ-ы» генералон директор Козаты Алан республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйлоимӕ фембӕлды рӕстӕг. Ныхас цыд хъӕуты газы хӕтӕлтӕм ӕввахс цы хӕдзӕрттӕ ис, уыдонӕй сӕ зӕххы хӕйтты онг лӕвар хӕтӕлтӕ бахӕццӕ кӕныныл. Цӕгат Ирыстоны ныртӕккӕ кусы курдиӕттӕ кӕм исынц, ахӕм дыууӕ мобилон пункты. Сты цӕхӕрадӕтты ӕмхӕларад Хурзӕрины ӕмӕ Мацутӕйы. Бынӕтты специалисттӕ дзуӕппытӕ дӕттынц цӕрджыты фарстатӕн. Сергей Меняйло куыд загъта, афтӕмӕй нӕ республикӕйы газӕй ӕххӕстгонд у 97 проценты бӕрц. Уый у бӕстӕйы ӕппӕтӕй бӕрзонддӕр бӕрӕггӕнӕн. Хъуыддагыл архайын хъӕуы дарддӕр дӕр, загъта республикӕйы разамонӕг. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, лӕвар газ зӕххы хайы онг бауадзыны закъон сфидар кодтой Паддзахадон Думӕйы сӕрды райдиан.